Nii, tervis kõikidele esiliiga jälgetele, esiliiga viimane voor, oleme Lilleküla harjutusväljakul, siis kohe-kohe kohtumas Tallinna FC Flora U21 ja Tartu Jõtke Velkoa. Soovin ka kõigile omalt poolt head isadepäeva ja ka enda isale, kes täna minuga kõrval siin kommenteerimas. Tervist Innek! Suur aitäh sulle, Jürgen, suur aitäh heade soovidest ja ka minu poolt kõikidele tublitele isadele ilusat isadepäeva. Ja mis saab olla parem isadepäeval, kui vaadata toredat jalgpõllimängu, sest täna leiab lõpplahenduse esiliiga hooaeg. See ei olnud hästi välja, nüüd on neil kontrivõimalus, siin minnakse praegu 6-4 vastu olukorda ja Brünn läheb. Ärevalt läheb, siis see poole läheb löök ka ja hea löök ja väga hea tõõri väravas Markus Agarma poolt rääkinud on, et neile meeldib hoida palli ja nüüd olukorda tekitada ka läbi äärte või siis läbi selle tunneli, kus vaba on ja praegu Brünn läheb hästi kasti, tuleb sööt alla. Alama. Ja siit tuleb pesimene. Ei tule, siis läheb posti. Praegu päästab Belkot posti. Ja siin tuublis on väga korralik konkurents. Ja ma usun, et nüüd on Hardi Ernits on ruumi. Kas siin sulu seisu liipneb alla? Hardi Ernits võtab sealt ette. Tuleb vasakuga läbi sealt. Oi. Suurepärane võimalus oli nüüd Velkol ja tõesti väga hästi mängitud rünnak. Ja Ernits temast veel väga palju kuulema. Ja pall kukkunud täiesti üksi, aga saab puude natuke veab alt. Brünn, kas siit tuleb löögikoht? Ots löök ja jälle posti! Jälle teist korda. Lähedal vähemalt üleminekumängudele nad pääsevad. Ja noh, kõik see ju tähendab seda, et see tase esiliiga tippu ja premium liiga vahel ühtlustub. Vaatame nüüd uus võimalus. Oi, nüüd on Latti! Latti, nüüd oli natuke ebaõnne. Aga Hardi Ernits jälle sai jooksma. Peale löögid Flora kasuks 8-7 ja löögid raami Flora kasuks 2-0. Ehk siis Velkol olid väga hea. Brünn. Ja noh, veel rääkida nende esiliiga kohtudest natuke, siis eks muidugi... Tostik! Ja ei tule ära, see oli hea võimalus praegu ja nurga löök. Flora hakkas on kuues nurga löök. Suurepärane tõrje. Seal on see sama Ernits palliga. Jah, ja kas saab siit ka lööma Ernits? Saab ja suudab palli täpselt üle värava ja sealt see... Vahenud on. Jah, absoluutselt. No nüüd on uuesti võimalus. Velkol väga hea võimalus on, Ristna on jällegi vahel, aga pall võrkab lahti, väga vees! Ei lähe, siis see lähedal oli, aga ei lähe. Täna see pall ikka võrku, ongi nüüd 44, kes siis on tulemas. Jah, täpselt nii, siis Velko poolt ka nüüd viimane vahetuspaus ja viimane vahetus. Jaks, mängel, mine kasti! Tuleb hea pall, terav pall olema, tuleb lööki, aga Ristna saab seal vahel, ei tabanud praegu hästi seda palli. Aga kas tuleb nüüd viimane sähvatus veel? Oi, hästi võtab seda läbi, nüüd on pall kohe kastis. Pall ära võtta ka, aga see... Teine pall, Teko, lõigil ees, nüüd kuvesti. Pall põrkab ikka lahti sealt. Ja nüüd, kas tuleb nüüd? Pool, ja tuleb ära, saab ära. Ja Velko lööb selle üle minutite ära. Ja vahetus mees, number 21, Ander Vool on siis mees. Mõtlesin, et see ära tuleb. Ja nüüd on sul täitsa õigus, ühes kemp plus üks. Flora on vähemuses ja natuke, aga on nüüd vaadake Velko fänne. Ikkagi tõe näha, et ikkagi rõõmus on see Velko ikkagi täna. Velko tõesti rõõmustab selle ära, või on üks-null võidu ära. Täpselt niimoodi. Ehk siis esiliiga viimase vooru kohtumine, FC Flora U21 Tartu Jõtka Velko on lõppenud väga põnev mäng, mõlemapoolsete võimalustega mäng. Flora hoidis kindlasti palli rohkem,